Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba rezignasaun Xanana Gusmão, vizita ministra australiana iha Dili, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak respeita desizaun Prezidente Bloku Koligasaun AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé deside rezigna an husi kandidatu membru oitavu governu, atu konsentra ba negosiasaun fronteira sira. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara, maski antes ne'e lamenta ho desizaun Prezidente AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé deside rezigna an husi lista membru governu, maibé tau respeita no fó apoiu ba desizaun refere. Apoiu ne'e tanba Kay Rala Xanana Gusmão hakarak konsentra ba negosiasaun fronteira marítima no fronteira terrestre, inklui Greater Sunrise ho kompañia joint venture. Maski Kay Rala Xanana Gusmão rezigna an, maibé Primeiru-Ministru ne'e garante katak sei la fó implikasaun ba oitavu governu konstitusionál no governu sei la ho di'ak. Hanesan Primeiru-Ministru, ne'e ha'u lamenta tanba ema esperiente ida maka falta iha ha'u-nia governu, mas ha'u respeita desizaun, ita apoiu tomak tanba Maun Xanana konsentra liu ba fronteira terrestre, marítima, ho negosiasoens ne'ebé sei halo ho Indonézia, no Great Sunrise ne'ebé sei halo ho kompañia sira joint venture. Prezidente Bloku Koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, antes ne'e indizita husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu asume kargu Ministru Konselleiru ba Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku iha oitavu governu konstitusionál. Maibé, Kay Rala Xanana Gusmão deside rezigna an iha loron 26 fulan Jullu tinan ne'e. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ho montante biliaun 1.2, aprova iha Konsellu Ministru. Iha segunda-feira semana oin, governu sei haruka proposta ne'e ba Parlamentu Nasionál. Iha kinta-feira ne'e, Konsellu Ministru hala'o reuniaun estraordinária hodi aprova proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ho montante biliaun 1.2. Proposta orsamentu ne'e atu responde ba kompromisu no obrigasaun sira iha tinan 2017 nian. Ministru Estadu Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, proposta orsamentu ne'e governu sei aprezenta ba Parlamentu Nasionál iha segunda-feira. Ministru Agio Pereira hato'o kestaun ne'e hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu do Governu. Ohin, Konsellu Ministrus konsidera Lei Orsamentu Jerál Estadu 2018, aprova ona, atu tun ba Parlamentu. Orsamentu ne'e totál maka hanesan ita-boot sira hatene tiha ona, hakerek tiha ona, 1 bilhão 218 mil, totál ba orsamentu tinan ida-ne'e nian. Tanba ita seidauk iha orsamentu, primeira vez, tanba ne'e mak ita la'ós halo retifikativu, ita halo orsamentu 2018, hanoin tinan tomak ninian, hanoin mós ba 2017 iha kompromisus, obrigasoens ne'ebé Estadu tenke asume. Ne'ebé preparasaun atu hatún ba Parlamentu halo lalais, tanba Parlamentu mós hakarak atu simu proposta orsamentu loron 6 fulan ida-ne'e ninian, fulan Agostu nian. Normalmente, governu aprezenta Orsamentu Jerál Estadu no debate iha Parlamentu iha Dezembru, maibé iha tinan 2017, governu labele aprezenta orsamentu tanba impase polítika ne'ebé akontese durante mandatu governasaun Fretilin. Tanba ne'e proposta Orsamentu Jerál tinan 2018, oitavu governu iha governasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, aprezenta fali orsamentu iha tinan 2018 nia klaran. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho Ministra Negósiu Estranjeiru Julie Bishop diskute kona-ba Tratadu Tasi Timor. Ministra Negósiu Estranjeirus Austrália Julie Bishop segunda-feira ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Liuhusi sorumutu ne'e Julie Bishop ho Taur Matan Ruak aleinde ko'alia kona-ba Tratadu Tasi Timor inklui hametin liután kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julie Bishop, informa, iha sorumutu ne'e sira ko'alia liu kona-ba importánsia Tratadu Tasi Timor no hametin relasaun entre Austrália no Timor-Leste. Onra ida mai ha'u hasoru Primeiru-Ministru, no ami espresa ami-nia dezeju atu hakalean no hametin relasaun Austrália no Timor-Leste. Ami espesifikamente ko'alia kona-ba importánsia Tratadu Fronteira Marítima, ne'ebé asina iha Nova Iorke, iha loron 6 fulan Marsu. Primeiru-Ministru nota katak ida-ne'e buat ida ne'ebé seidauk akontese antes ne'e. Ba dala uluk, nasaun uluk hili atu halo prosesu konsiliasaun tuir Konvensaun Nasoins Unidas nian ba lei tasi, no rezolve disputa fronteira. Tan ne'e ami iha istória ida ne'ebé di'ak tebes atu konta, no ami hein atu suporta Timor-Leste, hodi hetan nia dalan atu dezenvolve Greater Sunrise, ho servisu ne'ebé presiza atu halo ho parseiru sira. Ami ko'alia kona-ba programa traballadór ne'ebé ami fornese ba traballadór timoroan sira, ne'ebé sai hanesan oportunidade di'ak ida ba sira ne'ebé atu bá servisu, atu hetan esperiénsia iha Austrália no haruka fali osan mai Timor. Tan ne'e diskusaun ne'e pozitivu tebes, no ha'u konvida Primeiru-Ministru atu vizita Austrália kuantu mais posivel. Dala ida tan, hanesan sinál konfiansa no respeitu ne'ebé nasaun rua bele halo. The Prime Minister, on behalf of Prime Minister Turnbull, to visit Australia. Entretantu, Timor-Leste no Austrália asina ona Tratadu Fronteira Marítima iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e, iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Nelis Tapo, Ferri Soares, GMN. Ministru Negósiu Estranjeiru Timor-Leste no Austrália konkorda atu hala'o diskusaun konstrutiva kona-ba dezenvolvimentu rekursu Greater Sunrise no sei haree liu importánsia ba Timor-Leste nia prosperidade. Iha loron daruak vizita Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Austrália, Julie Bishop, ho Ministru MNEK Timor-Leste, Dionísio Babo, konkorda ona atu kontinua hala'o diskusaun konstrutiva kona-ba dezenvolvimentu rekursu Greater Sunrise. Husi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Praia dos Coqueiros, Dili, Julie Bishop esplika, Governu Timor-Leste sei hala'o negosiasaun ho parseiru joint venture ba relasaun dezenvolvimentu Greater Sunrise. Parte rua buka dalan loos oinsá maksimiza potensiál benefísiu husi dezenvolvimentu Greater Sunrise rasik. The government of Timor-Leste will be Governu Timor-Leste sei hala'o negosiasaun ho parseiru joint venture ho relasaun ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Husi sira-nia parte mak atu bele buka dalan loos hodi maksimiza potensiál benefísiu husi dezenvolvimentu Greater Sunrise nian. No ba povu Timor-Leste, ida-ne'e nu'udar kestaun ida ne'ebé mak Governu Timor-Leste sei halo negosiasaun ho parseiru joint venture nian. It's a matter for the government of Timor-Leste to negotiate with the joint venture. Fó hanoin fali katak Timor-Leste no Austrália hala'o ona asinatura akordu istóriku ba tratadu entre nasaun rua kona-ba fronteira marítima iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018 iha Nova Iorke. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Ai-han rezidénsia profesór portugés iha suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Insidente akontese deskonfia tanba gás ne'ebé rebenta no vítima la konsege salva sasán uma laran. Inséndiu ne'e akontese iha tuku 12 meiudia, bainhira rezidente sira la iha fatin. Hafoin akontesimentu, ekipa bombeirus kareta tolu to'o kedas iha fatin hodi hamate ahi. Komunidade ne'ebé hela besik iha área refere pániku ho inséndiu refere. Rezidénsia ne'ebé ahi han lokaliza besik kedas edifísiu Ministériu Edukasaun. GMN la konsege halibur dadus detalladu kona-ba sasán ne'ebé ahi han iha akontesimentu ne'e. Clementino Maia, GMN. Ema deskoñesidu tuda mate Gabriel Ximenes Gaio de Araújo iha área kruzamentu Beto Timur, Comoro. Kazu ne'e akontese iha domingu loron 29 fulan ne'e iha tuku 3 madrugada. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo haktuir, vítima Gabriel Ximenes Gaio de Araújo ho Rosalina Viegas da Costa fila husi serimónia ida iha Delta Nova Dili ho motorizada. Bainhira to'o iha área Beto, vítima hetan tuda husi grupu deskoñesidu ho fatuk to'o monu. Hafoin hetan tuda, Gabriel Ximenes Gaio de Araújo mak grave liu no konsege evakua ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé labele salva nia vida. Mate sin Gabriel Ximenes Gaio de Araújo sei rai hela iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba autópsia. Portantu, kazu ne'ebé akontese iha loron sábadu, dia 28 fulan Jullu, akontesimentu ida ne'ebé rezulta vítima ida naran Gabriel Ximenes Gaio Araújo hetan tuda iha área Dom Aleixo, iha parte Sentru Formasaun nia sorin, entre Arte Moris nian, portantu, vítima ne'ebé ohin temi nia naran ne'e, hamutuk ho nia kolega ida, hamutuk ho nia kolega ida ne'ebé naran Rosalina Viegas da Costa, mak hetan tuda husi grupu deskoñesidu. Ne'ebé maka vítima na'in-rua ne'e hetan sofrimentu maka'as. Liuliu vítima ne'ebé maka agora daudaun iha ona ospitál ne'e, hetan tuda ne'e iha nia parte oin ne'ebé maka maka'as loos. Portantu, nia hetan sofrimentu ida ke maka'as, i lori ba ospitál, maibé la konsege salva i vítima ne'e mate. Seksaun Informasaun Polísia Dom Aleixo suspeita hela ema balun, maibé seidauk iha indikasaun forte. Tanba ne'e PNTL sei kontinua rekolla informasaun husi sasin sira hodi bele fortifika liután suspeitu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Ema deskoñesidu tuda aviaun patrullamentu aéreu F-FDTL ne'ebé para iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Kazu ne'e akontese iha domingu kalan, loron 22 fulan Jullu. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, orienta ona membru Eskuadra Polísia Dom Aleixo hodi buka tuir suspeitu, maibé to'o agora seidauk identifika. Portantu, ami orienta ona Komandante Eskuadra Dom Aleixo agora daudaun ba ona fatin ba halo verifikasaun. Halo verifikasaun, depois maka nia relata mai komandu. Identifika suspeitu ka? Seidauk, seidauk. Agora daudaun ami, ohin kedas ami haruka ona Komandante Eskuadra haruka patroli ba ona haree tebes ka lae kona-ba ita-nia aviaun patrullamentu F-FDTL ne'ebé maka agora daudaun estasiona iha aeroportu ne'e, dehan katak ema tuda, maibé maka tuda iha objetu ruma ne'ebé maka iha ne'ebá karik, agora daudaun seksaun patrullamentu ba ona fatin para halo identifikasaun, depois sira relata mai komandu. Tuir informasaun balun ne'ebé GMN hetan katak, ema tama husi rede kuak, kaer fiska hodi tiru ba aviaun ne'e. Aviaun ne'e oferese husi kompañia aéreu Dili no Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hala'o lansamentu iha loron 25 fulan Maiu tinan ne'e. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Diretór Nasionál Apoiu Ospitalár no Emerjénsia, Doutór Horácio Sarmento, preokupa Ospitál Sanglah Denpasar Bali ne'ebé fó ultimatu ba Governu Timor-Leste atu selu dívida ho dolar amerikanu rihun 800. Diretór Nasionál Apoiu Ospitalár no Emerjénsia, Doutór Horácio Sarmento, hato'o preokupasaun ne'e hafoin partisipa vizita Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julie Bishop, iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, Dili. Horácio preokupa tanba simu informasaun ultimatum husi pontu fokál Ministériu Saúde iha Ospitál Sanglah Denpasar, Bali. Informasaun ne'e relata inísiu fulan Agostu hanesan tempu ikus ba Governu Timor-Leste atu selu dívida Ministériu Saúde nian iha Ospitál Sanglah ho montante rihun 800. To'o data terminadu mak la selu, Ospitál Sanglah sei hasai obrigatóriu pasiente transferénsia husi ospitál refere. Ita problema entaun iha pagamentu. Problema ita iha dívidas, ita pasiente komún ho pasiente veteranus, kuaze 800 mil iha ne'ebá. Kuaze 800 mil mak seidauk selu, komesa husi fulan Marsu mai. Ida-ne'e mak agora hanesan sai ameasa ida ba ita tanba ospitál konversaun sira ho ita-nia pontu fokál iha ne'ebá, katak sira lakohi ona atu atende, wainhira ita la selu ita-nia dívidas ne'ebé mak iha. Sira fó ultimatum ba ita iha to'o fim de julho ne'e. Komesa Agostu ne'e ba oin ita la selu ne'e, sira fó ultimatum katak sira sei la atende, fó atendimentu ba ita-nia pasiente sira-ne'e. Liuliu ba pasiente sira ne'ebé mak agora daudaun fase raan, pasiente sira ne'ebé maka kemoterapia. Ne'e mak agora iha hela, ami buka hela, buka meiu seluk oinsá para atu kontaktu sira, fó fó tempu ba ita para ita bele haree took, governu bele iha tempu badak nia laran ne'e bele haree took orsamentu ruma para bele selu ita-nia dívida sira-ne'e para depois labele fó impaktu ba ita-nia pasiente sira-ne'e. Diretór ne'e mós rekomenda ba líder másimu Ministériu Saúde atu fó atensaun ba asuntu ne'e, tanba sei fó ameasa ba vida pasiente na'in 45. GMN tenta konfirma Vise-Ministra Saúde Asuntu Saúde Kuidadu Primária, Eli António de Araújo dos Reis Amaral, maibé lakohi fó komentáriu. Aleinde dívida iha Hospital Sanglah, Governu Timor-Leste mós deve Hospital Siliwan, no rua seluk ho totál dolar amerikanu milhões 2 resin. Totál pasiente ne'ebé hala'o tratamentu saúde Hospital Sanglah Bali hahú husi fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e hamutuk 90 resin. Husi númeru ne'e na'in ualu mate, na'in 37 alta no fila ona mai Timor, no na'in 45 kontinua halo tratamentu. Azinha Lola, Lamberto Silva, GMN. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, presiza tempu atu dada kaduras mai Timor-Leste tanba ne'e kestaun negosiasaun ho kompañia. Mari Alkatiri konsidera prosesu dada kaduras mai Timor-Leste hanesan kestaun komersiál no ekonómiku. Tanba ne'e, negosiasaun ho kompañia buat hotu tenke liuhusi osan. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, ko'alia asuntu ne'e hafoin enkontru ho Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julia Bishop, iha sede Komité Sentrál Fretilin, Comoro, Dili. Ne'ebé ko'alia kona-ba prosesu kontinuasaun akordu fronteira marítima ne'ebé delegasaun Timor-Leste no Austrália asina ona. Tanba ne'e, governu Austrália mós prontu fó apoiu ba Timor-Leste, maibé ida-ne'e kestaun komersiál no ekonómiku. Tama ona ba kaduras ka ba refinaria, ba fábrika ba gás ka, ne'e problema komersiál ekonómiku ona. Ne'e ita tenke halo negosiasaun ho kompañia sira. Governu ho governu ne'e bele prontu buka ajuda malu de'it, mas kompañia sira maka hakarak ka lakohi. Tanba ne'e mak ita hein, ita-nia negosiasaun ho kompañia sira-ne'e dala barak susar liu duké negosiasaun ho governu. Tanba negosiasaun ho governu ne'e polítika. Ho kompañia ne'e konta doit, metan mós konta hotu. Tanba ne'e mak susar liu. Antes ne'e, bainhira oitavu governu aprezenta programa iha Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, atu dada kaduras mai Timor-Leste seidauk iha serteza, no presiza iha estudu viabilidade. Albito Alves, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika haruka Dekretu-Lei Orsamentu Duodésimu ba Tribunál Rekursu hodi halo fiskalizasaun abstrata. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Azio Pereira iha Palásiu Governu hafoin enkontru Konsellu Ministru. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo entrega Dekretu-Lei númeru 1/5, primeira transferénsia estraordinária Fundu Petrolíferu, Orsamentu Duodésimu ne'ebé foin lalais oitavu governu halo alterasaun hodi husu tan osan duodésimu millaun 140 hodi sustenta mákina Estadu ba Tribunál Rekursu hodi halo fiskalizasaun abstrata. Tanba ne'e Ministru Estadu no Prezidente Konsellu Ministru Azio Pereira hateten, informasaun ne'ebé hateten Prezidente Repúblika veta Dekretu-Lei Orsamentu Duodésimu ne'e la loos. Lei ida be halo duodésimus nian, 140 milhões ne'e, Señór Prezidente Repúblika veta ida. Señór Prezidente Repúblika haruka de'it ba tribunál husu opiniaun preventiva. Reuniaun Konsellu Ministru mós diskute kona-ba programa militár, liuliu treinamentu pilotu entre Forsa Filipina no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Nery Stapo, Ferdi Soares, GMN. Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál propoin milhões 10 ba governu hodi tau iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Antes ne'e governu aprezenta iha pakote fiskál milhões 9,1, maibé ikus mai Konsellu Administrasaun konsidera montante refere la sufisiente ba Parlamentu Nasionál. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe informa asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Líder másimu órgaun lejizladór ne'e informa, Konsellu Administrasaun tetu no deside hikas atu prevee milhões 10, hafoin tetu no deside montante 9,1 milhões ne'ebé governu prevee iha envelope fiskál la sufisiente ba Parlamentu Nasionál nu'udar órgaun soberanu no autónomu finanseiru. Privativu ami-nian iha, governu fó pakote fiskál ida por volta 9,142 mil, katak 9 milhões e 142 mil, ba orsamentu privativu Parlamentu Nasionál nian, mas depois ami halo ajustamentu liuhusi reuniaun Konsellu Administrasaun horiseik katak ida-ne'e labele kobre konta sira ne'ebé ke gastu tiha ona desde Janeiru 2018 to'o agora. I no hanesan bele to'o ezekuta to'o Dezembru, fim de Dezembru. Maka ami presiza por volta de 10 bilhões, 10 milhões para atu bele kobre nesesidades ba Parlamentu nian. Orsamentu refere haruka ona ba Komisaun C Asuntu Finansa Públika hodi halo apresiasaun no iha semana ne'e Parlamentu Nasionál sei konvoka plenária estraordinária hodi aprova orsamentu privativu ne'e, nune'e bele haruka ba governu atu enkuadra iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Governu apoia orsamentu dolar amerikanu 750.000 ba vítima dezastre naturais iha illa Lombok, Indonézia no Laos. Aktu solidariedade ne'e governu oferese liuhusi rezolusaun rua ne'ebé aprova iha Konsellu Ministrus iha Palásiu Governu Dili. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministrus, Hermenegildo Alzio Pereira hateten, razaun Timor-Leste apoia orsamentu ne'e tanba Laos hanesan membru ASEAN ne'ebé fó apoiu maka'as adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Aleinde ne'e apoiu ba illa Lombok Indonézia, tanba Indonézia hanesan nasaun viziñu ne'ebé besik liu ho Timor-Leste. Rezolusaun ne'e sei ezekuta husi Ministériu Finansas ho dolar amerikanu 750.000. I Konsellu Ministrus halo mós, fó mós aprovasaun ba rezolusaun rua, ida atu fó apoiu finanseiru karáter umanitáriu ba rai Nakdoko iha Lombok ne'ebé iha Repúblika Indonézia ho vítimas barak. I aprova mós rezolusaun ida tan atu fó mós apoiu finanseiru nu'udar membru da ONU responde ba apoiu internasionál ne'ebé governu Laos halo ba komunidade internasionál. Konsellu Ministru aprova mós rezolusaun atu fó apoiu finanseiru ba Laos tanba iha problema ho barrajen ne'ebé nakfera i halo ema barak mak sofre nu'udar vítimas ba fallansu ida-ne'e. Ne'e hanesan devér duni ita-nian, Laos ne'e rai ASEAN, apoia Timor maka'as atu tama ASEAN, rai belun boot ita-nian. Lombok ne'e hanesan Repúblika Indonézia, ita-nia país viziñu, belun boot tebetebes, tanba ne'e hanesan devér ida Estadu nian. Maske durante tinan ida resin Estadu Timor-Leste moris ho orsamentu duodésimu, maibé hatudu nafatin ninia sentidu solidariedade ba nasaun sira ne'ebé hetan dezastre naturais. Entretantu, rai Nakdoko ne'ebé akontese iha illa Lombok, Indonézia, foin lalais ne'e hamate ema na'in 12, barak hetan kanek no uma barak hetan estragus. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Partisipasaun feto iha governu menus, tanba feto la hatudu potensialidade no kapasidade, nune'e feto kontinua sai marjinalizadu no subordinadu ba desizaun nivel alta. Prezidente Rede Feto Timor-Leste, Judite Dias Ximenes, hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa Konferénsia Nasionál Rede Feto Timor-Leste, ho tema Feto Vizibilidade, Partisipasaun no Advokasia, ne'ebé realiza iha Hotel ZL Vila Dili. Judite Dias esplika, Rede Feto Timor-Leste asume papél importante atu kontinua fó kapasitasaun ba feto, hodi nune'e feto mós bele podér hodi foti desizaun. Feto la'ós diskriminasaun tanba nia vulneravel ba situasaun hotu-hotu, maibé feto mós sai tiha diskriminada tanba bele nia potensialidade mós, feto la konfigura iha parte tomada desizaun alta sira, ita haree hanesan governu. Governu daudaun ne'e feto nia partisipasaun menus. Iha tomada de desizaun iha kraik, ita-nia feto iha, maibé iha leten feto menus. Judite Dias rekoñese maske Timor-Leste adota Konvensaun CEDAW, maibé feto kontinua hetan diskriminasaun ho forma oioin iha sosiedade. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Austrália deklara, Austrália sei fó apoiu másimu ba esforsu Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Austrália, Julie Bishop, fiar katak Timor-Leste presiza duni adere ba asosiasaun importante nasoens Sudeste Aziátiku, ASEAN. Tanba ne'e Austrália prontu hodi fó apoiu másimu ba Timor-Leste iha prosesu ne'e. ASEAN, and we would most certainly Loos duni katak ami mós diskute ona kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. No ami serteza suporta ho laran tomak. No ami hanoin katak ASEAN ho grupu nasaun ida ne'ebé maka vitál tebes ba prosesu dame no prosperidade iha ami-nia rejiaun, no ami fiar katak Timor-Leste presiza tama ba iha asosiasaun importante ida-ne'e. Part of that very important association. Antes ne'e, nasaun viziñu Indonézia mós deklara ona atu fó apoiu másimu ba esforsu Timor-Leste nian adezaun ba ASEAN, bainhira Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hala'o vizita Estadu iha Jakarta iha fin fulan Juñu tinan ne'e. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Sosiedade sivíl kontinua preokupa ho estrutura oitavu governu ne'ebé seidauk kompletu, tanba sei afeta ba implementasaun programa. Diretór Asosiasaun HAK Manuel Monteiro hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho programa oitavu governu ne'ebé pasa ona iha Parlamentu Nasionál, maibé membru governu seidauk kompletu. Ita labele husik Estadu ida de direitu demokrátiku ne'e monu ba Estadu ditadura ka Estadu liman besi. Ita-nia sistema semiprezidensiál ne'e di'ak tiha ona mai ita oinsá mak asegura ukun ne'e labele nakdoko husi parte ida. Wainhira atu monu husi parte ida, ida seluk tonka hela. Ne'ebé ita-nia sistema ne'e di'ak ona, ita labele book, wainhira ita book, mak situasaun ne'e sei sai aat liu, ema elite uitoan ne'e kontinua riku, riku ba nafatin, ema barak ne'ebé mak kiak, kontinua kiak ba nafatin. Iha oitavu governu ne'e, tenke hadi'a ona, para ona ho ajenda polítika ida haksesuk malu, hadau malu kadeira ne'e, hodi haree ba destinu povu ninian no destinu nasaun ida ninian. Se ita hotu-hotu iha kompromisu ida katak mate ka moris ukun rasik an ba rai ida-ne'e, i ha'u fiar katak agora daudaun sira be kaer ukun ne'e, sira mesak luta na'in, mesak terus na'in. I sira iha komitmentu boot liu ita sira ne'ebé mak oras ne'e iha sala laran ida-ne'e. I hapara ona sira-ninia be, sira-nia interese polítika ba hadau malu pozisaun, hadau malu ba kadeira, para ona ho ida-ne'e, i haree, tenke haree ba povu ninia moris di'ak. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo, hateten, estrutura governu seidauk kompletu, maibé importante líder sira tenke komunika ba malu hodi solusiona impase ne'e. Diretór ne'e dehan impase polítika tenke solusiona lalais hodi bele responde situasaun ne'ebé povu kontinua enfrenta iha baze, hanesan edukasaun, saúde no infraestrutura. Polítiku maibé prinsípiu maka ne'e. Tenke komunika ba malu, oinsá maka atu hakotu inserteza polítika iha ita-nia rain. Ida-ne'e maka pontu prinsipál ne'ebé ita-nia hanoin. Segundu maka se situasaun hanesan ne'e kontinua, ne'e ladún di'ak ba ita-nia Estadu. Tanba ita tinan ida resin ona Estadu la iha orsamentu, signifika governu ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé hola pozisaun iha ministru ka iha sekretáriu Estadu, iha parlamentu, iha prezidente, tenke iha konsiénsia, no tenke iha sensibilidade ba problema sosiál ne'ebé agora ita-nia povu enfrenta. Iha setór edukasaun, iha saúde, infraestrutura, mais kondisaun sira-ne'e mais piór ba beibeik. Entaun, ezije ita-nia polítiku sira tenke komunika ba malu, para hakotu inserteza polítika ita-nia rain. Sosiedade sivíl rekomenda ba governu atu tane aas konfiansa ne'ebé povu fó ona no labele monu ba dala rua. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Sekretáriu Estadu Ambiente hateten, ADB preokupa ho kompañia internasionál ne'ebé kaer projetu reabilitasaun estrada Manatuto Baucau, ne'ebé seidauk iha lisensa ba materiál rai-henak no fatuk. Sekretáriu Estadu Ambiente Demétrio Amaral hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho reprezentante Banku Dezenvolvimentu Aziátiku iha edifísiu SEA Mandarin, Dili. Demétrio dehan durante enkontru, Sekretáriu Estadu Ambiente hamutuk ho ADB haree fila fali lisensa ambientál ba projetu estrada ne'ebé finansia husi ADB rasik. Aleinde ne'e, parte rua haree liu kona-ba lisensa ambientál ne'ebé SEA atribui ba projetu sira, balun iha lisensa ambientál, balun presiza renova. ADB hanesan parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé finansia projetu konstrusaun estrada Dili-Tibar, Atabae-Batugade, Manatuto-Natarbora, Manatuto-Baucau no Baucau-Lautém. ADB hanesan parseiru dezenvolvimentu ba governu Timor-Leste, ADB finansia atividade balu iha Timor-Leste, liuliu atividade relasaun, atividade sira be kona-ba konstrusaun estrada ou reabilitasaun estrada, estrada Tasitolu, Tibar, estrada Maubara, naran saida, fronteira Batuquedé, depois estrada Atabae Batuquedé, estrada Manatuto Baucau, Manatuto Natarbora, Baucau Lospalos, estrada sira-ne'e hotu finansia husi ADB i parte balu husi finansiamentu ne'e hetan husi Global Environmental Facility, ne'e ajénsias globál ba fundus globál ba ambiente ninian. Entaun, ami diskute haree posibilidade sira hotu atu hametin kooperasaun ne'e tanba iha projetu sira ohin temi, projetu balu seidauk iha lisensa ambientál, i balu iha hela prosesu atu halo renova sira-nia lisensa ambientál. Pontu krítiku ida ne'ebé ohin ami diskute maka trosu Manatuto Baucau, dalan trosu Manatuto Baucau iha lisensiamentu ambientál tiha ona, maibé sira proponente sira, empreza sira halo konstrusaun ne'e tenke halo fali lisensa ba quarry, ba estrasaun materiál rai-henek no fatuk hodi halo estrada ne'e, ne'e tenke lisensa seluk. I to'o agora proponente sira seidauk hatama dokumentu ba lisensa ida-ne'e ninian, ida-ne'e maka hanesan dezafiu ida i ami haree katak presiza aselera prosesu ne'e tanba ADB rasik ladún konfortu ho situasaun ida-ne'e. Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, aleinde finansia projetu konstrusaun estrada, fó mós apoia ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Timor-Leste, tinan 2011 to'o tinan 2030. Liuhusi inisiativa iha área transporte, abastesimentu bee urbana, edukasaun, formasaun téknika vokasionál, jestaun finanseira no kooperasaun ho integrasaun rejionál. Maia Gusmão, Batli Sarmento, GMN. Banku Sentrál Timor-Leste lansa relatóriu trimestrál Fundu Minerai ne'ebé termina iha loron 30 fulan Juñu tinan ne'e. Relatóriu hatudu katak kapitál Fundu Minerai iha trimestre ikus ne'e hamutuk dolar amerikanu biliaun 16,9, kompara ho fin trimestre dahuluk hamutuk dolar amerikanu biliaun 16,8. Relatóriu ne'e lansa husi Vise-Governadór BCTL, Venâncio Alves Maria, akompaña husi reprezentante Ministériu Finansas no Autoridade Nasionál Petróleu ne'ebé hala'o iha salaun BCTL Arcade, Dili. Venâncio Alves Maria hateten, relatóriu trimestrál Fundu Petróleu ne'ebé termina iha loron 30 fulan Juñu tinan 2018 hatudu katak kapitál fundu hamutuk dolar amerikanu biliaun 16. Osan sira ne'ebé durante tama hamutuk dolar amerikanu millaun 113. Lansa tan relatóriu trimestrál ba Fundu Petróleu ba trimestre ne'ebé mak termina iha 30 de junho 2018. Iha trimestre ne'e hatudu katak ita-nia kapitál fundu nia totál iha 30 de junho 2018 mak 16,93 bilhões. Osan cash inflows, osan sira ne'ebé mak tama durante trimestre ne'e totál 113,26 milhões durante trimestre ida-ne'e. Osan sira ne'ebé mak sai husi fundu durante trimestre ne'e mak 74,5 milhões, kompostu husi 70 milhões ita transfere ba Orsamentu Estadu durante trimestre ida-ne'e, iha fulan Maiu, i 4,5 milhões ba kustu jestaun ninian. Depois de hasai tiha ida transferénsia ho net tiha ida tama ho sai, ninia net mak totál 43,26 milhões. Númeru ida-ne'e fó, em termos de retorno persentajen, ninia retorno karteira totál mak 0,26%, kompara ho 0,28% ba nia benchmark. kona-ba movimentu iha trimestre ida-ne'e sei fó pozitivu ba Timor-Leste nia retornu fundu petróleu hamutuk dolar amerikanu millaun 37. Maibé tanba iha trimestre dahuluk enfrenta retornu negativu, nune'e retornu husi fulan Janeiru to'o Juñu sei negativu ho montante dolar amerikanu millaun 53. Negativu tanba ita-boot sira haree implikasoens ne'e mai husi trimestre primeiru kedas, Janeiru to'o Marsu. Ne'e movimentu polítika monetária iha mundu, kuaze mundu tomak, liuliu Estadus Unidus Amérika, natoon ne'ebá, i mós foin lalais Estadus Unidus da Amérika hasa'e taxa de juru husi 1,50 até 2%, husi 1,50 ba 1,75 até 2% iha trimestre ida-ne'e. Sira sei provizoens bele sei hasa'e tan iha dala rua iha tinan ida-ne'e nia laran. Tuir perspetiva BCTL ba futuru, maske folin mina sa'e liu dolar amerikanu 100, maibé produsaun Bayu-Undan komesa tun ona, nune'e ninia relevánsia menus. Maia Gusmão, José Andrade, GMN. Eis-deputadu bankada CNRT prontu entrega hikas kareta liuhusi enkuadramentu legál. Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál to'o oras ne'e seidauk pronunsia informasaun kona-ba polémika deputadu terseira lejizlatura ne'ebé privatiza ona kareta Prado. Maibé eis-deputadu bankada CNRT, César Valente, deklara prontu entrega hikas kareta Prado ne'ebé nia simu, maibé tenke liuhusi dalan legál. César Valente mós husu ba Parlamentu Nasionál atu foti desizaun ho prudente ba polémika kareta Prado ne'e. Nune'e mós César Valente husu ba ema hotu labele impoin sira-nia hakarak ba órgaun soberanu ne'ebé nia estatutu autónomu. Iha, em termos saida? Impoin ho sira-nia pozisaun hanesan prezidente parlamentu, deputadu atuál, ou tenke tuir enkuadramentu legál, tenke tuir lei? Será que tanba de'it sai deputadu ona be sira lei nia leten para impoin de'it ema ida hatama? Se hanesan ne'e ha'u hein tribunál mak bá foti. Tribunál ou polísia mak bá foti. Tanba ita la iha ona lei, hatudu katak Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e, ita hotu-hotu iha lei nia okos. Se la iha lei nia okos, sira haruka polísia bá foti ha'u numa. Ou se iha lei nia okos, entaun tribunál bá lori notifikasaun bá. Para prova katak Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e iha. La'ós impoin ema ida-nia hakarak de'it. Ha'u mós tama foufoun mai, sa'e mikrolet mak mai parlamentu. Kuarta lejizlatura ne'e, sira leilaun tiha kareta lori tiha ba ida-idak nian, la fó, la rai hela ne'e para ha'u sa'e. I ha'u komprende, tanba ne'e kestaun Estadu, kestaun tuir legalidades, ha'u labele hatete, oh, imi mai, tanba ha'u importante liu imi. Imi be uluk sai ona ne'e, imi ema baibain ona. Será, sira ne'e ema mai husi ne'ebé, tasi balu ka ne'ebé. Tanba ne'e maka ha'u la preokupa ida-ne'e. Sa'e kareta, sa'e motór, hodi hein nia prosesu to'o mai ita tenke uza. Maibé, prosesu hotu-hotu ohin ha'u hatete tenke iha balansu ho Estadu. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe informa, to'o agora Parlamentu Nasionál seidauk iha hanoin atu sosa kareta foun ba deputadu foun sira, maibé sira konsentra uluk polémika Prado. Hafoin Parlamentu Nasionál terseira lejizlatura nian deside leilaun kareta Prado ba eis-deputadu sira, mosu kedas krítika husi sosiedade sivíl no movimentu sira, tanba konsidera kareta Prado nia kondisaun sei estavel no bele entrega fali ba deputadu foun sira iha lejizlatura foun sira. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak, husi kareta Prado ne'e iha 50 resin mak deputadu sira privatiza ona. Albito Alves, Balti Sarmento, GMN. Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru simbolikamente entrega dolar amerikanu 750.000 ba Segunda Sekretaria Xefe Asuntu Konsulár Embaixada Indonézia Timor-Leste. Orsamentu ne'e atu ajuda vítima rai nakdoko iha illa Lombok, Indonézia. Serimónia entrega ne'e ofisialmente hala'o iha Salaun Enkontru Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Praia dos Coqueiros, Dili. Diretór Sudeste Aziátiku no Oseánia, Ministériu Negósiu Estranjeiru, Lucialdo Gaspar hateten, apoiu ne'e hanesan asaun solidariedade ba governu Indonézia, hodi bele ajuda vítima dezastre naturais iha illa Lombok. Governu Timor-Leste fó apoiu umanitáriu ba vítimas rai nakdoko iha Lombok, hanesan mós ita-nia asaun solidariedade ba povu iha Lombok ho governu Indonézia nian para apoiu sira ne'ebé mak hetan dezastre iha Lombok iha loron hirak liubá iha 29 de julho liubá, i ohin Ministériu Negósiu Estranjeiru hodi governu nia naran simbolikamente entrega cheque ne'e ba reprezentante Embaixada Indonézia, reprezentante governu Indonézia ne'e iha ne'e. Osan ohin entrega cheque simbolikamente i klaru prosesu tuirmai sei ita, Ministériu Negósiu Estranjeiru sei koordena ho Ministériu Finansas atu oinsá mak bele osan sira-ne'e halo transferénsia tuir kanál prosesu ne'ebé mak baibain ita iha Timor-Leste. Hafoin entrega simbolikamente orsamentu ne'e, reprezentante sekretáriu, Head of Honorary Consular Officer Embaixada Indonézia iha Timor-Leste, Novita Supit agradese ba governu Timor-Leste ne'ebé ho laran di'ak hodi fó apoiu solidariedade ba povu Lombok ne'ebé hetan dezastre. Atas nama Kedutaan Besar Republik Indonesia dan tentunya mewakili Duta Besar kami, Bapak Sahat Sitorus, kami mengucapkan banyak terima kasih dari lubuk hati yang paling dalam. Terima kasih sekali atas simpati, solidaritas dari pemerintah Timor Leste yang disampaikan kepada masyarakat Indonesia yang terdampak bencana di Lombok. Sungguh ini sangat menyentuh hati kami dan tentu kami menerima dengan segala kerendahan hati dan dengan rasa hormat. Rai nakdoko iha illa Lombok Indonézia hamate ema na'in 16, no ema 305 hetan kanek, inklui uma 1000 resin hetan estragus. Entretantu, Konsellu Ministru aprova donativa ba vítima rai nakdoko iha Lombok Indonézia iha primeiru semana fulan ne'e. Abraão Amaral, Joanico Pinto, GMN. Impase polítiku ne'ebé akontese afeta ba média timoroan no matadalan tenke taka tanba falta finanseiru. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres informa asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Konsellu Imprensa Kintal Boot Dili. Virgílio hateten sente preokupadu tebes ho média nasionál sira ne'ebé mak fó ona sira-nia kontribuisaun, maibé tenke taka nia publikasaun informasaun, tanba tenke simu konsekuénsia husi situasaun polítika ne'ebé akontese iha rai-laran. Relasiona ho órgaun komunikasaun sosiál nian i meius de komunikasaun sosiál, ami hakarak fó-hatene katak média importante sira ne'ebé ke durante ne'e halo kobertura ba notísia, ba informasaun atu ba públiku, ida-ida komesa hahú taka tanba krize finanseira ne'ebé ke sira enfrenta. Prezidente Konsellu Imprensa ne'e mós husu ba ukun-na'in sira atu toma atensaun sériu, buka lalais solusaun hodi hakotu impase polítika atu labele afeta liután ba instituisaun públiku no privadu sira seluk ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Ho alerta preokupasaun ida-ne'e, ami atu hato'o mensajen ba fatin rua. Ida, ba na'i-ulun sira, ukun-na'in sira ne'ebé ke halo parte iha governasaun tinan ida-ne'e, atu husi governu ninian ka, atu husi opozisaun ninian. Ami hakarak hato'o katak presiza tau konsiderasaun ba situasaun ida-ne'e. Situasaun média dala ruma problema ki'ikoan ida ne'ebé ke komesa ita haree ona. Maibé problema sira seluk ne'ebé ke populasaun barak enfrenta, dala ruma ita seidauk haree. I loloos ne'e situasaun populasaun ninian ne'e, média sira mak atu ba buka hatene atu informa. Maibé tanba média sira mós enfrenta situasaun hanesan. Entaun, bele dehan katak informasaun kona-ba situasaun populasaun ninian ne'ebé ke hetan konsekuénsia direta husi impase polítiku ne'e, neineik ba neineik hahú menus atu fó informasaun. Entretantu, média imprime timoroan hahú nia publikasaun ho online no muda ba jornál semanál iha tinan 2012, no kontinua muda ba diária iha fulan Dezembru tinan 2015. Maibé ho krize finanseiru ne'ebé akontese iha impase polítika, nune'e iha meadu fulan Jullu tinan ida-ne'e, kompañia ne'e deside hapara traballadór sira no taka publikasaun jornál. Nune'e mós jornál semanál Matadalan mós taka iha fulan Dezembru tinan 2017. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, apela ba sarani sira, inklui relijiozu, atu uza média sosiál no loloos no labele insulta ema. Dom Virgílio fó sai apelu ne'e hafoin simu vizita husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Akara iha salaun enkontru Dioseze Dili, Lecidere. Dom Virgílio hateten, média sosiál hanesan meius komunikasaun atu fahe informasaun ba malu, la'ós atu insulta ema seluk. Média sosiál, Amu Papa rasik nia uza média sosiál, média sosiál ne'e sai nu'udar meius ida atu bele hada'et haklaken mensajen liuliu buat ne'ebé tuir ami padre madre sira-nia be knaar, atu haklaken Maromak nia liafuan, lori Maromak nia liafuan liuhusi buat ne'ebé média sosiál. Média sosiál ne'e buat ne'ebé di'ak ne'ebé ema hotu uza atu bele dalan ida atu bele halo be apostoladu ida, misaun ne'ebé di'ak, la'ós fali hodi uza meiu sosiál ne'e ba buat ida ne'ebé hodi ba ita-nia hodi la tuir ninia funsaun ne'e mak hanoin, la'ós de'it padre madre, maibé no mesmo tempo sarani mós loloos labele. Meius komunikasaun ne'e uza atu halo komunikasaun, habadak distánsia, lori informasaun to'o ba ema hotu, i média sosiál nia funsaun mak ida-ne'e ne'e. Kona-ba asuntu ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal Akara rekoñese katak durante ne'e sidadaun barak uza sala funsionamentu média sosiál. Tanba ne'e Merício mós apelu ba sidadaun hotu katak hanesan sidadaun presiza iha responsabilidade ba nasaun, no presiza limitasaun iha kontestu lei ne'ebé bele regula tranzasaun média sosiál. Loos katak ita garantia liberdade da imprensa, ne'e, ita garantia independénsia profisionál nafatin, maibé ami mós ko'alia presiza responsabilidade ba ita-nia nasaun, hanesan sidadaun Timor, ne'ebé iha kontestu diferente ho nasaun seluk, iha nafatin responsabilidade, entaun presiza limitasaun iha kontestu lei, ita presiza iha regra. I lei hirak maka ohin ami ko'alia uitoan, por ezemplu, ha'u dehan ba ita-boot sira, ita seidauk iha lei radiodifuzaun, ka broadcasting law, undang-undang penyiaran, ita hahú dezenvolve ida-ne'e, ita mós sei haree lei ne'ebé bele regula tranzasaun iha média sosiál sira. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo preokupa ho informasaun barak ne'ebé espalla iha média sosiál, ne'ebé hatún ema nia dignidade, hakanek relasaun no hamate espíritu unidade. Xefe Estadu mós bolu atensaun ba ema hotu ne'ebé uza média sosiál atu uza ho didi'ak, tanba média sosiál ne'e fonte informasaun no efetivu atu fó notísia no opiniaun ruma. Antes ne'e mós Polísia Servisu Investigasaun Kriminál investiga ona sidadaun lubuk ida ne'ebé halo insultu no trata líder rezisténsia sira iha média sosiál. Celestina Teles, Joanico Pinto, GMN. Família pasiente Hospital Nasionál Guido Valadares lamenta situasaun Banco de Sangue Nacional ne'ebé sempre enfrenta problema, liuliu estoke raan ne'ebé sempre mamuk. Kona-ba hahán tratamentu di'ak, mas problema ne'e kona-ba raan. Veteranu Manuel Gomes alias Lakuriak hato'o lamentasaun ne'e, tanba durante semana ida ona inan-feton ida husi munisípiu Ermera iha sala maternidade ne'ebé hein atu halo operasaun no presiza raan ho tipu B, maibé estoke iha Banco de Sangue mamuk. Iha ne'e buat ida ke ita haree, buat hotu la'o di'ak. Kona-ba hahán tratamentu di'ak, mas problema ne'e kona-ba raan. Raan ne'e mak susar atu iha pasiente balu atu halo operasaun. Maibé preokupa tebes kona-ba raan ne'e. Dala barak mai iha ne'e ezije atu família sira buka raan. Maibé problema ne'e hanesan ne'e, ita lori ema ida, rua, família sira husi liur mai, às vezes sira-nia raan ne'e la hanesan ho pasiente ne'ebé presiza. Ne'e duni ami nu'udar, ita nu'udar timoroan, nu'udar sidadaun Timor ninian, Timor-Leste nian, ita presiza husu ba autoridade sira, liuliu kona-ba saúde nian, oinsá ita atu bele halibur raan. Hetan raan atu nune'e ita bele halo atendimentu didi'ak ba ita-nia pasiente sira. Lamentasaun hanesan mós hato'o husi Francisco Moniz katak, nia maluk presiza raan, maibé tanba estoke mamuk halo Francisco tenke halai to'o kuartél jerál F-FDTL hodi buka doadór. Horisehik, loron tomak. Loron tomak buka la iha, tuku 5 ona maka mai fali, ha'u telefone ba maluk veteranu sira-ne'e. Ne'e mak hatete mai koordena iha ne'e, koordena dehan raan la iha. Entaun sira seluk forsa alin-feto ida kebetulan forsa mai iha ne'e. Nia mós bá haree hela veteranu ne'e. Entaun nia mak koordena. Entaun koordena nia konsege hetan nia falun ida. Horisehik loraik uza, mas agora ohin dadeer atu presiza atu uza fila fali dehan raan la iha. Kona-ba preokupasaun ne'e, xefe Unidade Banku de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Gilberto Madeira, rekoñese katak oras ne'e daudaun Banku de Sangue enfrenta problema estok raan mamuk, liuliu raan ho tipu B, enkuantu maioria pasiente presiza mak raan ho tipu B. Iha ne'e, iha fulan ne'e nia laran, ami iha difikuldade duni kona-ba estok raan ho grupu raan B. Ya, durante ne'e la iha atividade doasaun raan ida iha liur, to'o dia 10 agora, tanba sira-ne'e, tanba atividade doasaun raan ne'e tuir planu. Ne'ebé iha fulan ida-ne'e nia laran, sei monu iha dia 10, iha Timor Plaza. Talvés ne'e ita bele rezolve ona, depois ita sei hein tan fulan tolu tanba maioria doasaun raan ne'e, ema ida bele hasai tiha iha fulan tolu nia laran, ba feto fulan tolu, ba mane, ba feto fulan haat, ba mane fulan tolu. Ne'ebé iha planu ami-nian ne'e kada fulan tolu, fulan tolu foin halo atividade doasaun raan nian. Ita agora iha difikuldade estok raan, mas ho grupu raan A, grupu raan B de'it mak ita iha difikuldade loos. Tanba iha fulan ne'e nia laran de'it mós maioria moras sira-ne'e mai ho ne'ebé presiza raan, mai ho grupu raan ne'ebé hanesan. Entaun, ami buka ona meius oinsá atu bele rezolve problema sira-ne'e mós, dala barak ami kontaktu ba voluntáriu sira para mai mós kantidade raan ne'ebé mak pasiente sira presiza barak liu fali voluntáriu sira mai fó raan. Ezemplu ida, voluntáriu nia bele fó pakote ida de'it, nia labele fó liu pakote ne'e ona. Tuir planu iha tempu badak, Banku de Sangue sei servisu hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste, hodi hala'o atividade doasaun raan iha Timor Plaza, Comoro Dili, atu nune'e estok raan labele mamuk bainhira pasiente sira presiza. Azinha Lola, Elio Gaio, GMN. Diretór Jerál Prestasaun Servisu Ministériu Saúde husu ba inan-aman sira atu tau importánsia ba susubeen inan, tanba susubeen inan mak fundamentu ba oan sira-nia rezisténsia fízika. Diretora Jerál Prestasaun Saúde Ministériu Saúde, Odete da Silva Veiga, husu ne'e hafoin partisipa Semana Mundiál fó Susubeen Inan ho tema Susubeen Inan mak Fundasaun ba Moris iha Salaun Enkontru Ministériu Solidariedade Sosiál Caicoli, Dili. Odete Veiga hateten importánsia husi susubeen inan ba oan nu'udar parte ida importante, tanba atu fó imunidade di'ak ba labarik, liuliu proteje husi moras oin, mortalidade no seluk tan. Husu ba komunidade tomak ho selebrasaun Semana Mundiál ne'e, liuliu ba inan-aman sira. La'ós inan de'it, maibé aman sira ne'ebé mós sai hanesan xefe de família, atu bele fó importánsia ba susubeen inan ba bebé sira foin moris. Maibé ita la ko'alia ba bebé foin moris de'it, maibé investe kedas durante tinan 12, tenke fó ona alimentasaun ida ne'ebé mak nutritivu i hahán ida ne'ebé mak seguru. Atu nune'e kuandu inan partu, bele iha ona hahán, inan mós bele hetan susubeen ida ne'ebé mak adekuadu, atu nune'e bele fó susubeen ba oan durante fulan 6, se bele di'ak liután to'o tinan 2 kali. Reprezentante United Nations Children Fund, Valeria Taton, afirma, objetivu husi selebrasaun Semana Mundiál Susubeen Inan iha Timor-Leste ne'e atu fó hanoin ba entidades hotu oinsá importánsia susubeen inan ba oan sira, katak la'ós de'it fó imunidade di'ak maibé fó nutrisaun di'ak ba oan sira hahú husi bebé foin moris to'o fulan 6. So why do we celebrate the breastfeeding week, and in Timor-Leste it's even the breastfeeding month? It's to remind all of us that breastfeeding is the very first food to give to the child and a very important one. During 6 months, we promote exclusive breastfeeding, and it's to say that breastfeeding is enough for every child to build the body, to have enough nutrition, to have enough development. So we really want to emphasize the necessity for women to breastfeed. Still in Timor-Leste, only one woman in two breastfeed. And so it means that in one woman in two does not breastfeed. So it's a call for every woman to breastfeed, and also for the society to create an environment that help women to breastfeed, whether they work or whether they are at home. Tuir planu komemorasaun Semana Mundiál Susubeen Inan sei hala'o durante fulan ida, hahú husi loron 3 to'o loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Iha komemorasaun ne'e sei hala'o atividade oin hanesan disemina informasaun kona-ba importánsia husi susubeen inan iha nivel nasionál no munisípiu. Aleinde ne'e, iha mós kuis kona-ba oinsá koñesimentu inan sira ba importánsia husi susubeen inan, inklui kompetisaun bebé saudavel. Azinha Lola, Aniceto Leite, GMN. Manuel de Jesus Mota Brites, husi aldeia Oesono, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, lamenta autoridade RAEOA ne'ebé fó materiál konstrusaun la kualidade. Manuel de Jesus Mota Brites espresa sentimentu triste ne'e tanba batako 1600 no rai-henek ne'ebé nia hetan la iha kualidade. Manuel konsidera autoridade la iha seriedade ba indemnizasaun komunidade tanba batako la iha kualidade no rai-henek mós rai-rahun mak barak liu. Komunidade husi aldeia Oesono ne'e promete sei la uza materiál sira ne'ebé oferese husi autoridade RAEOA, tanba batako hirak ne'e la iha kualidade. Nia mós konsidera autoridade RAEOA uza liu forsa no ditadura hodi hanehan povu hodi halo dezenvolvimentu sein haree povu nia terus. Momentu ne'e ha'u mós simu de'it, ha'u la haree, la haree tanba batako ne'e, ha'u dehan ema autoridade ida, ema boot ida mak haruka mai, buat sira-ne'e hotu-hotu kala di'ak. Ne'ebé ha'u simu, ha'u tun tiha hotu, ha'u tun tiha hotu, prontu. Liu tiha loron ida ha'u kaer fali batako sira-ne'e, batako sira sai hanesan be rai-henek. Kaer ba namkari arbiru, rai-henek ne'ebá mós loos rai-henek, ne'ebá ne'e rai. Ne'ebá ne'e ita haree rai, ne'e sé mak atu halo uma hodi rai. Mak sira ganti, mak ganti batako aat ida-ne'e. A partir daí, ha'u hirus ona tanba sira fó rai-henek ne'e, ne'e hanesan goza ida. Mai fakar ho kareta, fusu boboot, fusu sira iha ne'e, sira la'o bá mai hela ne'e. Mai fakar. Fakar ha'u dehan rai-henek ne'e mai fakar ne'e bokon. Bokon ba ha'u iha dook ne'e haree bokon ne'e dehan rai-henek di'ak. Loron habai tiha no akudesan mak sa'e ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Rejionál Ordenamentu Territóriu no Kadastru RAEOA, Pedro de Sousa Xavier hateten, materiál sira ne'ebé entrega ba Manuel de Jesus Mota Brites tuir tékniku sira hatene katak ne'e atu uza duni ba konstrusaun, maibé dala ruma mós bele akontese fallansu. Ne'e ita bele troka, mas momentu ami kuandu terakhir kali bá, nia lakohi. Nia dehan, hein governu foun, governu ne'ebé. Ami membru autoridade, ami-nia mandatu seidauk hotu ida. Tanba ne'e mak ami sai tanba estrada públiku, ema hotu-hotu atu liu, labele obra ne'e labele paradu, halo sorin de'it, hela sorin, feiu, iha sidade laran, tanba ne'e mak ami sai. Mas se nia ezije hakarak troka de'it rai-henek ne'e ho batako, ne'e la iha problema, ami bele troka. Ne'e la. Mas tuir tékniku sira dehan ne'e, dehan sasán ne'e, baibain ne'e mak uza. Mas dala ruma human error bele akontese ne'e la. Se human error, ita bele troka. Sasán la iha buat ida. Aban ha'u bele ko'alia ho sira bele troka. Manuel hetan eviksaun iha fulan Jullu tinan ne'e, tanba autoridade loke tan estrada iha área refere, nune'e tenke sobu nia moru. Leonia de Jesus, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e nian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin, adeus.